Abdhina andi' sapè cè' lempona, Kèyaè. Terro akurbana. Saponapa orèng mènabi sapè, Kèyaè? Yâ pètto' mon can kètab. Arèya dalil. Masa' pa ta' ollè, Kèyaè? Jhâ' lèrèng budhu. Masa' ta' ollè, Kèyaè? Jhâ' sapèna lempo. Abdhina andi' ana' nè'-kènè', masa' ta' ollè, Kèyaè? Bellu' bân ana' abdhi, masa' ta' ollè? Iyâ, iyâ, kètab, Pa'. Iyâ, rèng budhu èbhânta enga' ghânèka. Pangoca' sè budhu, yâ tèghâl ghulâ nyarè ma' kaè laèn, ma'. Yâ, adâ' ta' mèlo. Di-budina ma' tapangghi bân kèyaè sè cè' cerdas, dengan pertanyaan yang sama. Bâ' ollèya, Kèyaè, mon sapè lempo kadhi ka'dhissa', Kèyaè, abdhina ka'dinto akorban bâbâllu'. Bâ' sasowai bân aturan hokom sè ajunan ngaonèngè. Kèng sè nomer bâllu' ka'dinto ana' abdhina ghi' buru tao jhâlân, Kèyaè, masa' ta' ollèya, Kèyaè. Dhâddhi Kèyaè adhâbu, "Wa awam, rè." Dhâddhi osa ocol awam. Pas adhâbu, Kèyaè, "Ollè, ma' ta' ollèya." È dimma sapèna? Bâdâ è adâ'na dâlem, Kèyaè. Lah, kèyaè nèka pas sandiwara, Bu, maka sambu, kan ta' dapet. Abu, ma' lempo dâ' iyâ. Yâ, mon ta' lempo, awusul, Kèyaè. Lah, jhân maso', dhâbuna kèyaè. Angoca', mantep, Kèyaè, sèttong. Padahal kèng bi' kèyaèna èpacendhâr marèn, gitu. È dimma ana'na sè kènè'? Soro kalowar. Kalowar. Nèng-ngèlènè. Soro ongghâ ka sapèna jârèya. Bâ, jhâ' emban. Soro ongghâ dhibi'. Iyâ, ta' dhugghâ, Kèyaè. Tèngghi ghâllu, ana' abdhina ghi' kènè'. Tarèng kèyaèna, wah, di sini, Ka'. Adhu. Arèya malarat. Toron. Toron teori gini. Adhu, arèya malarat. Ponapa, Kèyaè? Yâ, osa nyarèyaghi ponongko'an jârèya. Bâh, mènabi diperrèng, yâ. Bâh, ma' perrèng. Dhu, jhâ' sapè. Yâ, osa nyarèyaghi kèbân, Kèyaè. Iyâ, jârèya. Ponapa, Kèyaè? Yâ, mellèyaghi embi' sèttong jârèya. Abâ' rèng awam nèka, wah, mellè embi', ma'. Mellè ta' èghâressa jhâ' èkennèng atèna bi' kèyaè. Iyâ, wah, mellè. Iyâ, jhâ' la mellè. Iyâ, bhendher. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapa', samangkèn ka'dinto kita bersama ampon mafhum. Sajân akhèr odi' è zaman samangkèn ka'dinto, kabâdâ'ân ka'dinto bânnè sajân saè, walaupun secara kemajuan-kemajuan ka'dinto sajân saè. Nilai dâri sèttong kalakowan ka'dinto perlahan-lahan semakin tergerus. Abdhina èmot bâdâ dhâbu dâri Syekh Muhyiddin Ibn Al-Arabi sè ngarang kètab Al-Futuhatul Makkiyah ka'dissa'. Beliau berpendapat, hasil dari kesimpulan ilmuna beliau, bahwa tandhâ sè cè' jellassa abdhina sareng ajunan ka'dinto odi' neng akhir zaman, ka'dinto bilâ ampon bâdâ tello' parkara sè dhimèn ka'dinto malarat, sè dhimèn ka'dinto untuk meraihnya harus berdarah-darah, harus butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Ka'dinto bilâ ampon neng akhir zaman, tello' parkara ka'dinto pas ghâmpang. Ta' patè rajâ bhândhâ èkaollè. Ponapa'an panèka? Sèttong, èlmo. Èlmo ka'dinto, para bapa', ajunan ampon ngaghâli, terutama santrè-santrè seppo. Sè terro mamahamna kètab konèng ka'dinto malarat lambâ'. I'roban dâlâ pelengngen. Èngghi tapangghi bân Zaidun, makè la ta' kennal ka Zaid. Èngghi ka'dinto ampon, "Qama Zaidun, darabtu Zaidan, marartu bi Zaidin." Manjheng èpokol ghârâ-ghârâ Zaid padâ. Malarat dhimèn. Èngghi, kan? Dhâddhi sè terro majhâlâna kètab konèng, kètab gundul ka'dissa'. Ka'dinto para rabu sampè' rajâ malarat. Setoran sala, setoran sala. Kecuali pajhât orèng sè otakka cerdas. Loh, samangkèn ka'dinto na'-kana' kènè' la tao maca kètab. Bâdâ metode cepat baca kitab kuning. Al-Miftah, Sidogiri. Nubdatul Bayan, Tabata. Iktisyaf, Banyuanyar. Na'-kana' nèka nè wisuda, ampon. Ghâmpang. Malah bâdâ è pasantrènna Al Ustadz Adi Hidayat ka'dissa'. Bâdâ na'-kana' ghi' omor SD. Bâdâ sè hafal hadis 700, hafal Qur'an ghi'. Saporana nè, Musleh panèka bânnè ajunan, laèn potongan mènabi ajunan. Ajunan ghânto orèng hebat. Musleh, ma' dhâddhi hafal Qur'an, Yasin alèng-lènglèng. "In kanat illa shaihatan wahidatan," ka'dissa' apa ta'khudzuhum, ponapa fa idza hum? Kadâ' polè, Pak. Bhunten, bhunten, mènabi ajunan, bhunten. Laèn, aura positifnya peddhâng mènabi ajunan. Laèn. Dhimèn sè terro aghâdhuwâna kètab I'anatut Thalibin, Syarqawi, Iqna, opo? Kemma. Cè' malarat dhâddhi. Lha samangkèn ta' osa ngobângè, aju. Kor pakèt HP-na essè'è. Pakèt HP-na essè'è, mon terro kètab asli ajunan sesuai bân halaman kètab aslina, download kètab PDF, noro' program Telegram. Mènabi kèng ajunan terro kètab sè ta' sesuai halamanna, kèng coma ternyata kata-katanya tidak diubah, èyatorè bâdâ Maktabah Asy-Syamilah. Èyatorè. Ghâmpang. Coma pertanyaannya, barokah nè èlang ka ka'emma mangkèn? Jhâ' samangkèn ka'dinto jân pènter orèngnga. Kecerdasan intelektualnya luar biasa. Lha panèka para rabu tidak berbanding lurus bân akhlak. Dhâddhi mangkèn rèng awam nèka pas samangkèn bâdâ dhâbu, sè dhâbu ka'dinto dhâbu posang. Ponapa ca'èpon rèng awam? Lurah, sè budhu rè engko' apa rowa, yâ? Mangkèn ghâllu, èngghi napa bhunten? Ah, ta' la padâ posang? Arè sè budhu engko' apa rowa? Engko' mon mator rèya budhu, tako' cangkolang polana alèm. Tapè ta' èkoca' budhu, dâ' iyâ rèya. Sapanèka mangkèn nèka bânnya' ampon, Pak. Loh, ini bukan sebuah kekhawatiran, tapi adalah sebuah kenyataan yang harus kita hadapi. Lah, dhimèn budhuna budhu dhâddhi rèng wali, Pak. Santrèna Sunan Ampel bâdâ duwâ' panèka, li-wali makè budhu. Pasèra? Son Haji. Sareng pasèra? Soaleh. Soaleh panèka budhu kan tokang po-sapona Masjid Ampel. Kèng pas matè sangang kalè, odi' sangang kalè. Akaton kèng tao abâk-rembâk so malaèkat. Bilâ ampon sobung omor, sareng Sunan Ampel ghâpanèka èrasanè. Arè Soleh rè jhâ' sakèng ghi' odi' rèya, arèya ta' kèra kotor masjid, jhâ'. Jâgâ polè. Temmo la asapowan. Loh, ma' sapowan polè bâ'na, Lè'? Ma' pas odi' polè? Iyâ, jhâ' rèng ajunan arasanan. Dhâddhi dhimèn ka'dinto, santrè ampon sobung omor, è masana Sunan Ampel. Èrasanè kèyaèna, jâgâ. Èkabhuto kèyaèna, ghâbâl. Lho, samangkèn, ghi' di'-odi', èdhikanè kèyaèna, ghâbâl sè buru. Tong-ètongnga mangkèn panèka ponapa? Logika, akal. Iyâ, mon bâdâ pakon, bâdâ pakan. Iyâ, mon dâ' apa, napa kèya? Iyâ, dinè ka ghuru apa èko? Ayo, bâdâ napa bhunten? kabbhi, Pa'. Nèka samangkèn, lho, Pa'. Sehingga Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, sangat beraninya beliau menjelaskan bahwa barokah rèya bânnè èkaollè dâri rèng alim. Ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Ponapa ca'èpon Abuya? "Tsabatul ilmi bil mudzakarah, wa barakatuhu bil khidmah, wa naf'uhu bi ridha syaikh." Mon ghun terro alim, pabhâjheng ajhâr. La pabhâjheng apalagi ibarah-ibarah, ta'rif-ta'rif, palangghârân-palangghârân ca'èpon temporan lambâ' ghulâ ghi' bâdâ temporan. La pabhâjheng. La alim. Kèng mon barokah, Cong, jhâ' sarè nèng alim jârèya. "Wa barakatuhu bil khidmah," dhinèng barokana èlmo rèya bil khidmah kalabân ngabdi ka ghuruna. Mon ta' ngabdi, ta' bisa. Manfaat, ta' bisa mon ghun alim. "Wa naf'uhu bi ridha syaikh." Manfaat èlmo rèya tergantung ridhona ghuruna. Lha nèka mangkèn sè konslet. Ngabdi malarat. Anapa? Tong-bitongan. Bâdâ kalkulatorra. Lerres napa bhunten? Sè ollè ridhona ghuru, malarat. Mon lè kon-pakon, ta' kasokan. Ka kamma? Enjân ripsal ghâruwa, nemmo, dimma? Ta' kèra nemmo. 31. Malah. Allahu Akbar. Kaulâ nèka kèr-pèkkèr. Iyâ, iyâ, tang ca-kanca sè bânnya' dhâddhi kèyaè jâ-rajâ, ta' rèng dhâm-haddhâm kèyaè rowa. Haddhâm kèyaè sè ghâlânon-ghâlânon, sè ta' alim, bro. Èpajâgâ tana bân kèyaè, èpajâgâ, anu, sabâ, èparaos. Temmo san la dâpa' ka masyarakat, masyaallah, santrèna bânnya'. Sè lem-alem, bro. Ya Allah. San la bu-dhâbu bi' orèng pas ngoca', "Dhu apa èko? Arè è dimma sè konslet rè, can?" Lha nèka nyaman teori salèbân nèka. Sonhaji, Sonhaji nèka budhu, kepala tokang. Sareng Sunan Ampèl èdhâbuwi, "Masjid bangon jiyâ, pacan bâ'na jârèya la." "Èngghi." La bherres-dherres bi' Sonhaji. Kobâtèr laèn. "Abâ, arèya mon ta' loros ka kiblat, budhu rèya. Ma' èpassra'aghi ka Sonhaji." San la mator ka Sunan Ampèl, "Bâ' lorossa ka'dinto ka kiblat, ka Ka'bah Al-Musyarrafah." "Tao, tanya ka Sonhaji." Èdhâbuwi sareng, "Iyâ, Ji, loros rè, Ji. Loros, yâ." "Lu, Ji, jhâ' bâ'na jhâ' pas maèn ros-lorosan, dâ' iyâ, Ji. Arèya bâdâ èlmona, Ji, kemiringan sekian derajat, bâdâ rasdul qiblah. Arèya bâdâ dâ' iyâna rè, Ji. Iyâ, mon ajunan ghi' pagghun ta' parcajâ, ngèrèng. Èpaèmaman sareng abdhina è dinah è Bullongan, lèya' bâdâ angèn maso'. Iyâ, torè ampon." La ka'dinto pas èoladhi è Bullongan paèmaman ka'dinto. Bân orèng sè ngoladhi, Pa', peddhâng ka Ka'bah, Pa'. Iyâ, pas loros, nè. Dhu jhâ' la peddhâng ka Ka'bah. Dhu jhâ' dhi Sorbhâjâ, pas peddhâng ka Ka'bah. Ta' pas èobâ asmana Sonhaji, pas èparèngè sèttong julukan. Napa? Mbah Bolong. Ta' Sanhaji, ghuru. Èsangghu. Dhâddhi ghi' buru tao, mbiyan. Sonhaji, ghuru, Pa'. Anapa Sonhaji nèka ma' èparèngè pangkat bân Allah? Ta' tong-bitongan, ghi. Èkon-pakon la bangun, la bangun, ta' mèkkèr bâjârân, ghi. Apa samangkèn èkon-pakon bân kèyaè? Ghuru masjid ta' lem dhâddhi. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ sampèyan. Anu masjid ta' lem dhâddhi. Pas ngoca' bâgiyân tokang sekitar, apa kok nongghuwi masjid? Tangakan. Saporana, yâ, saporana. Abdhina mator bâdâna. Èngghi napa bhunten? Mènabi terpaksa. Èkala' los-loros, ta' èbâjâr, mèrèng, haram mèrèng. Ghâruwa bâdâ masjid neng sala sèttong pondhuk pesantren, rajâ ghi' la bâlân Kè Zainur Rahman. Mangkèn, ghi, pellengngen kèyaè nèka songkan. Anapa? Ghentèng ka'dinto ternyata ta' sèpa' bilâ ojhân arbes ka bâbâ. Nèka osa patoron polè. Kaulâ mator, ka'dinto ma' sè ka'ènto, yâ. Yâ, jhâ' rèng nèka sè alako ta' èbâjâr. Abâ' èpamèrèng bi' orèng jhâ' alaman. Ma' tao èko jhâ' rèng jhâ' ongghuwân. Mangkana, è kètab sè pès-tèpès panjhennengngan ngajhi neng lambâ' è pondhuk rowa. Mon terro andi' ana' alèm, dhâremma, Cak. Mon terro andi' ana' alèm, saporan, saporan. Konseppa, bânnè apasa, bânnè atangè. Nèka konseppa. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi olama, hormat olama. Kèya hormat malolo, palambâ' ka olama. Mon la ngormat ka olama, la lambâ' ka olama, fa in lam yakun ibnuhu aliman, tapalang ana'na ta' alèm, yakunu hafiduhu aliman. Kompoy alèm ghun-laghun. Iyâ, mon tong parètongan kadhâ' nèka, ta' bisa. Ta' bisa. Ta' bisa. Nonsen. Omong kosong. Can rèng Arab bârâ', kalam fadhi. Ta' bisa. Can Arab pasaran, kalam fadhi. Omong kosong. Padâ bu-ibu di, bisep mon satèya. Kan ghulâ la ngoca'. Sambil ma' ngonjhâng ghulâ. Sènga'. Jhâ' nyala'aghi ghulâ, nyala'aghi ka sè ngonjhâng, cè' maksana dhika ghulâ. Dhâddhi dhân ghulâ mator bâdâna. Anapa ma' teppa'? Wali Musleh, wali murid, kè. Mukasyafa Musleh, bhunten, bhunten, bhunten. Kèng anapa ma' teppa'? Kabbhi la, kè. Dhâddhi ghulâ makè abhântaè ka emma', la ka'nèka kabâdâ'ânna, pon. Dhâddhi nèka bânnè kèng ghulâ bhulurung atè ka Allah, pas peddhâng ka kalakowanna panjhennengngan, bhunten. Kabbhi la ka'nèka, pon. Torè, pèlèyan mangkèn. Mara, pèlèyan. Ta' mon lambâ' kènèng komando. Ta' bisa mangkèn, kè. Ta' bisa. Kala. Ghulâ la du kalè. Ta' èpamèlo. Anapa? Cara berpikir masyarakat sudah bergeser. Mon terro dhâddhiyâ mangkèn, saratna mangkèn nèka jelas, pon. Tello'. Napa? Visi, misi, pisi. Pèssè. Apa mon ta' andi' pèssè jhâ' ngotèyaghi, kè? Haram, so-lesso, è. Abâ la pakellar kèyaè panèka la santrèna bânnya'. Alumni coba dhikanèn. Aongghu mon nèng adâ'na kèyaè. Kèng warga luar napa ngoca', "Iyâ mon dâ' apa nèng?" Lè. Abâ alpo' jhâ' alapa. Dus no dusik. Kan pas kepemimpinan mangkèn kan jân salbut, Pak. Anapa? San la dhâddhi, terro nyerra otak. Visi, misi, pisi. Torè, ghân du'ana bhâi bhidhâ. Du'ana bhuju' rabâ. Du'ana bhuju' rabâ. Lambâ' kènto mon adu'a sapanèka. Bismillahirrahmanirrahim. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arè. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahim. Nèka du'ana jalbir rizkina beliau. Du'a terro ngaollè rejekkè, sanèka du'ana nèng beliau. Bhuju' Abdurrahman. Masya Allah, Bapak. Samangkèn du'a la bhidhâ. Olatè panjhennengngan nèng YouTube, ghuru abâdâ du'a. Sè acabis ka astana Habib Ahmad bin Thalib Al-Attas Pekalongan. Sanèka du'ana, Pak. Ya Rabbana ya Quddus, sahhil lana bil fulus. Kertas merah yang halus-halus. Bibarakatil Habib Ahmad bin Thalib Al-Attas. Congo' neng YouTube mè' kèng sèngko' corpot ghulâ. Èngghi. Sala pamèntan, wah, bânnè sè ru-biru, sè ra-mèra. Kertas merah yang halus-halus. Dhâddhi la ta' patè endâ' ka pèssè kènè'. Artèna ponapa? Mangkèn nèka ampon lebbi mendahulukan sè bâng-tabâng bhârâng sè paddhâng, sè ta' paddhâng la ta' patè tabâng. Dhimèn sè ta' paddhâng sè ètabâng, sè ta' patè paddhâng ta' patè, sè paddhâng ta' patè ètabâng. Sè ta' paddhâng, barokah. Nèka sè ètabâng lem. Ridhona ghuru. Nèka sè ètabâng lem. Mon mangkèn, sè paddhâng, soghi. Jabatan, nèka sè paddhâng, ghuru nèka sè ser-ser. Kan mangkèn bânnya' kamuflase. Mar-nyamar, wa. Su palsu. Kè'-lakè'an la ngoca', "Ko' ta' akabina, mon ta' raddhin orèngnga." Sanèka adâ' ngodâdhân mangkèn. Èkèdhing bân binèyan. Èkala HP-na, Pak. Ngangghuy kamera 360. Haramna makè celleng konèng, Pak. Èsabâ' neng foto profil Facebook. Pas ngonya', "Huh, raddhin, huh, raddhin." Sanèyan tarè, "Adhu, raddhin, adhu, raddhin." Sanèyan tarè, "Adâ' ma' nga' rèya." Sè bâbinè' sanèka jhughân mangkèn. Ta' akabina, mon ta' bân rèng lakè' sè soghi. Èkèdhing bân lakè'an dât-ngodâdhân sè ghâ-ghendheng, kana'. Nyarè mobil parkir, ghi. Bâdâ mobil paghânteng parkir, afoto, Pak. Sih, magawat, padahal motor orèng, yo. Èsabâ' foto profil, Pak. Èjapri bân binè'an. Buh, ma' sala ghânteng soghi, Pak. San temmo darat, pas ta' andi' napa sakan. Arowa, kaco èko. Injâ' mangkèn nga' nèka, mowa. Nah, dâremma. Tarèng la cè' akhèr, kan? Èngghi, Pak. Sè nomer tello', ca'èpon Muhyiddin Ibnil Arabi, ca'èpon Syekh Muhyiddin Ibnil Arabi, hajji bân umrah ka'dinto ampon ghâmpang. Apa dhimèn ka'dinto bârâmpa sapè sè èpatadâ'. Sè terro hajji, yâ. Mangkèn sapè duwâ' kor limusin. Apa ta' èngghi? Apa ta' èngghi? Apa bâdâ sapè sèttong cokop limusin? Apa umroh mangkèn panèka panjhennengngan mènabi nyarè rèng umroh, jhâ' nyarè bân bulân, Pak. Bân arè. Dhâri ghâmpangnga. Coma nilai umroh bân nilai hajji mangkèn la ta' patè bâdâ. Anapa? Ibadah la ta' patè ngastètè, tatakrama la ta' patè èangghuy. Umroh mangkèn panèka, nu jhâ' atowaf asoting. Subhanallah. Panjhennengngan, ma', jhâ' bhâi-ghâbâi sampèyan, Kè Musleh. Ghulâ bân taon, Pak, ngaterraghi orèng. Bân taon ngaterraghi orèng ghulâ. Èngghi. Apa sanèka nè? Nyamana. San la marè pèttong lèng-lèngan. Bânnè, Pak, abhâjâng nèng Maqam Ibrahim, bânnè. Pas nalpè' ka Ka'bah. Aselfie, Pak. Cret. Update status pas nèng Facebook. "Alhamdulillah, tawaf pertamaku sudah selesai." Yah, bânnya' rèng akomen, Pak. Pas ngoca' sanèka, "Tolong doakan, Ustaz." "Insyaallah." Yah. Ada, mari. Apa, ribâ-ribâ sè ghiridhu, ghuru, asa'i, ghuru. Pas maca Pancasila, mana? Pancasila. Ta' kèng ladâr-nyaladâr. Kajiannya apa? Kajian hukum fikih. Mon maaf, Pak, saporana, Pak, ghi. Panjhennengngan mènabi nganowa hukum fikih, Pak. Jhât fikih, telaah fikih. Khilafiyah bânnya', Pak. Menurut ulama ini, menurut ulama ini, kan bisa mundur, kan? Mon telaah fikih panjhennengngan, alako, atawaf, asa'i panjhennengngan, makè anyanyi, dâpa'. Kèng ghun permasalahanna, cangkolang napa bhunten? Samè sareng ka'dinto la ta' osa wet-ruwet ka masjid, nè. Masjid Baiturrahman. Ajunan polana ngaghâli kitab fikih. Pas adhâbu, "Rèng lakè' rèya abhâjâng essa, kor aorat totop dâri bujâl ka to'ot marè. Angghuy Jum'atan." Ngoddhi. La jhâ' asarongan, la jhâ' akalambhiyân. La lebbârân abidhâyâ'ân. Bujel tatotop sampè' ghân to'ot. Empon la abhâjâng Jum'at. Essa, essa. Kèng orèng pas ngoca', "Arè kennèng bâri' dimma?" Loh, mon lambâ' ma' ta' barokah, apa? Jhâ' ibadah panèka ma' ta' ghântheng, apa? Jhâ' rèng dhimèn ka'dinto pajhât tatakraman luar biasa. È dhâlem bânnya'-bânnya' kitab tasawuf seringkali menceritakan ulama nalèkana ngadhep ka Allah. Sèttong conto, bâdâ orèng ka'dinto na ka'dinto, ampon la, la sapanèka ampon. È nalèkana awiridhâ ka'dinto, nalèkana adzikkèra, sareng binèna ka'dinto èberri'na langghân mellè nyandher, ta' kasokan. Sanè tanya'aghi, "Anapa ajunan ma' ta' kasokan? Sè ga' robbhu marèn?" "Enjâ'." "Aponapa?" "Engko' rè adzikkèra. Orèng adzikkèr rè semma' ka Allah. Polana Allah dhibi' sè adhâbu neng hadis qudsi, 'Ana ma'a man dzakarani wa taharrakat bi syafatahu.' Engko' rè abhâreng orèng sè but-nyebbhut sèngko', sè bibir nyebbhut-nyebbhut sèngko', enga' ka sèngko'. Engko' jârèya ma'a man, ma'a, ma'a, ma'iyya. Ko' semma'. Engko' padâ sandherrâna dâ' iyâ. Cangkolang. Sanèka lambâ'. Mon bâdâ tamoy jâ' pon, èparèksanè sareng ustad dhimèn. Bâdâ kasokanna èngghi. Urusan dhunnya napa urusan akhèrat? Urusan èlmo. Abdhina mator hadis ka'dinto, Ustad, ta' ngartè. Oh, mangkèn dhimèn, mangkèn jhâ' andi' ghâllu. Maso' ka dâlem. Anapa? Asèram jâ' pon, Pak. Asèram jâ' pon, atolo, Pak. Sampè' ka'dinto rasokna èpaghântheng, amènnya'an ghi' maghântheng. Torè, mon Nabbhi mator hadis, ka ka'dimma ajunan ghi' bhuru majâ abit, dâ'? Mandi ghulâ ghi'. Jhâ' rèng sè èdhâbuwâghi sampèyan sè ètanya'aghi bab hadis dhâbuna Kanjeng Nabbhi, pas bâr-salèbèr ghulâ. Sanèka dhimèn. Mangkèn salakong jhurukongan, korokowan. Merrè'. Bâna pidato merrè'. Lah, nèka mangkèn, coba. Allahu Akbar. Lah, hal-hal yang seperti ini yang kadang terlewatkan oleh kita. Sè samangkèn ka'dinto para rabu sudah tidak pernah digubris. Mangkana jâ' pon Imam Malik bin Anas. Orèng sè odi' neng akhir zaman rèya buru bhâghus, bilâ ngèrèng lalampa orèng-orèng sè lambâ' sè alakonè lako bhâghus. "La yasluha akhiru hadhil ummah illa bima saluha bihi awwaluha." Ta' kèra bhâghus jâ' orèng sè odi' neng akhir zaman, kecuali kalakowan-kalakowan sè bhâghus, sè bâ'-lambâ' rowa ètèro. Jâ' pon bhâsa kita rèng Parènduwân, labât seppo jâ' dinah. Gara-gara labât seppo è dinah nèka mangkèn nilai korang. Torè, mon ta' parcajâ. Kaulâ sè sossa. Habis maso' sowarghâ orèng cècèr. Jhâ' bân-sorombân, bân. Ta' bân-sorombân, kaulâ bâdâna. Sè adzan mangkèn HP-na orèng ta' adzan. Sè ngajhi mangkèn HP-na orèng ta' ngajhi. Sè silaturahmi mangkèn HP-na orèng ta' silaturahmi. Cengngeng. Nèka. Coba tellasan, ajunan mènabi dhimèn, alomampa, Pak. Ka majâdi'in, ka emba. Alomampa, silaturahim. Bah, samangkèn. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Musli Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1440 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Sanè tèngghu makè mattowan èkèrèmè sakalè. Ta' la manto panapan. Èng ma' mattowana ma' noro' gaul kèya kan. Kami juga mohon maaf lahir dan batin. Ya, bhender, Pak. Bhender, Pak. Padâ dâ' jungentaran, gitu. Allah, tahu nih. Dhimèn Imam Syafi'i sè ngajhi kètab Muwatta, jâ' pon. Sè acabis ka Imam Malik bin Anas. Nah, itu ta' èkaluwarè saarè samalem. Mungkin udzur beliau, jâ' la songkan apa. Jeng-manjeng ya den dâlem nè. Prèi solat, Bu. Dan mon mèjhil jâ' pon kèyaè, sèrem ya, Abdin Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Bâdâ kasokan èngghi, èngghi. Ponapa? Terro ngajhi kètab Muwatta abdin. Lho, nèka bâdâ syarat, ko'. Ponapa? Kodhu hafal. Abdhina ampon hafal. Lho, bilâ sè ngapallaghi? Molaè bâri' jhâng-manjhâng. Coba mangkèn panjhennengngan acabis ka kèyaè. Kèyaè ta' dhuli kalowar. Abdhina bâdâ è lowar. Ngghi napa bhunten? Abdhina bâdâ è lowar. Malah sè lucu sanèka mangkèn. Ajunan bâdâ è dâlem napa bhunten? Sia. Jâ' apa? Ajunan bâdâ è dâlem napa bhunten? Èngghi kaulâ ghi' bâdâ è compo'. Nyo'ona jâ' andi' mèyos, abdhina acabisa. Dhâddhi makaèn la ta' ollè kalowara. Mara, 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 è bâdâ remma rèya. Mangkèn, èngghi napa bhunten? Bâdâ sè locowan polè, Pak. Ajhâng-onjhângnga miss call. Billahi, ya. Ajhâng-onjhângnga miss call. Tit, tit, tit. Èangka' tadâ'. Tit, tit, tit. Èangka' tadâ'. San la èbâles. Pasèra mani? Abdhina. Napa? Terro ajhâng-onjhângnga. Bâ ma' miss call. Saporana sobung pulsana. Apa ta' berrâ'? Bâdâ. Nah, dhâddhi, jhâ' bu' kasambu' mangkèn bilâ barokah la ta' patè bâdâ. Kalakowanna kadhâ' nèka. Dhâddhi mangkèn dhomma barokah rè, bâjâ gir-gigir ka barokah. Jhâlânna la sala. Dhu jhâ' rèng terro salamet, ta' ajhâlânè salamet. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Innas safinata lam tajri 'alal yabasi. Sampèyan terro salamet, kèng ta' ajhâlânè jhâlân salamet. Kènga'è, adâ' parao ajhâlânè tana kerrèng èko. Pagghun usaha sambi ka tasè'. Mon pas parao ajhâlân è tana kerrèng, ghânèka ampon di luar fungsinya. Jhâ' rèng bânnè è tasè', pas pong-ampong aspalan. Ya adâ', Pak, beralih fungsi dan beralih nama. Sè asalla nyama parao, pas obâ odhong-odhong. Apa, Guru? È Taman Bunga Sumenep, Guru. Kan bânnya', Guru. Paraona jhâlân, Guru. Ro bânnè parao, ro. Odhong-odhong. Anapa? Dhu jhâ' ngampong aspalan. Dhu jhâ' bânnè jhâlân, jhâlân. Jhâ' la rèng Madhurâ la lambâ'-lambâ' sè adhâbu. Kennengnga kennengngè, jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè. Nèka nyaman profesional. Apa mon bânnè kenneng nèng saporana. Orèng nèka harus tahu diri, Pak. Abdhina molaè ghellâ' apolong sareng kèyaè. Kè Zainur Rahman makè la alèm kadhâ' ka'assa molaè ghellâ'. Bhunten ta' bu-dhâbu hadis sakalè. Ta' bu-dhâbu ayat sakalè. Anapa? Parappa'na bânnè kennengnga. Dikanè bân MC dimandat ka kaènto. Kan pas ngocol ghellâ'. Ayat yocol, hadis yocol. Anapa? Kennengnga. Kèng jhâ' di-ngodiyaghi makè Mosleh. Pas lagghu'-ghu-lagghu' Mosleh entar ka ka'dinto. Pas entar ka warung kopi, parappa'na orèng bânnya' adhâ'âr kopi, akonom kopi, pas ghulâ ngoca', "Padâ saèyan sadhâjâ?" "Èngghi, Kè." "Kadhi ponapa saè sadhâjâ?" "Èngghi." Pas ghulâ ngoca', "Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Lah nèka orèng sè bâdâ è warung kopi pas adhâbu, "Matè èpatotok malem, Kè." Siya, polana mahasiswa. Ghâllu ra ghâllu. Polana la S2, S2. Pas tatemmo bân rèng tokang ngarè'. Padâ saèyan, Man. Iyâ, Cong, alhamdulillah, Cong. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan nèka? Haramna ta' èbâtek dhi tondi narè'. La onto. Dhu jhâ' rèng-rèng tanè abhânta pèk-prospek. Apa kan èngghi? Mangkana è kèyaè lambâ' ka'dinto, Bapak. È kèyaè lambâ' ka'dinto, noro' kadhi ponapa lalampan sunan-sunan ghâruwa. Carana berdakwah ka'dinto disesuaikan siapa yang jadi objek. Objek di depan itu siapa? Pasèra audien? Sè ngèdingngaghi sèra? Dhâddhi mon budhu, toro'aghi ka budhuna, sè penting maksodda padâ. Apa ta' èngghi, Pak? Kan bâdâ bahasa, "At-tariqa ahammu minal maddah," ghâruwa. Bahwa cara itu, metode itu kadang lebih penting daripada isi. Iyâ kan bâdâ carèta hikmah, ghuru. Cabis pamator, Kèyaè. Napa? Abdhina andi' sapè cè' lempona, Kèyaè. Terro akurbana. Saponapa orèng mènabi sapè, Kèyaè? Yâ pètto' mon can kètab. Arèya dalil. Masa' pa ta' ollè, Kèyaè? Jhâ' lèrèng budhu. Masa' ta' ollè, Kèyaè? Jhâ' sapèna lempo. Abdhina andi' ana' nè'-kènè', masa' ta' ollè, Kèyaè? Bellu' bân ana' abdhina, masa' ta' ollè? Iyâ, iyâ, kètab, Pa'. Iyâ, rèng budhu èbhânta enga' ghânèka. Pangoca' sè budhu, yâ tèngghâl ghulâ nyarè ma' kaè laèn, ma' kaè. Yâ, adâ' ta' mèlo. Di-budina ma' tamangghi bân kèyaè sè cè' cerdas, dengan pertanyaan yang sama. Bâ' ollèya, Kèyaè, mon sapè lempo kadhi ka'dhissa', Kèyaè, abdhina ka'dinto akorban bâbâllu'. Bâ' sesuai bân aturan hukum sè ajunan ngaonèngè. Kèng sè nomer bâllu' ka'dinto ana' abdhina ghi' buru tao jhâlân, Kèyaè, masa' ta' ollèya, Kèyaè. Dhâddhi Kèyaè adhâbu, "Wa awam, rè." Dhâddhi osa ocol awam. Pas adhâbu, Kèyaè, "Ollè mon ta' ollèya. Essa mon ta' essa." Bhunga. Lah, mon bhunga ka'dinto berarti atèna la èkennèng, Pa'. Mon la èkennèng, nèka adhâbuna apa bhâi noro' nèka. Lah, nèka teori dakwah. Teori dakwah. Nèka metode retorika begitu. Bhâi sanggup. Torè, panjhennengngan ta' kèra sadar. Jhâ' nèka la para' sajjhâm, ah. Sanggup ghi' ollè 2 mennit, jhâ'. Bâri' kok. Mellang jhâ' ta' sobbhu. Ana' èbântai bur-lebburna. Sanèka. Nèka kan teori retorika. Akhèrra kèyaè madhâbu, "È dimma sapèna?" "Bâdâ è adâ'na dâlem, Kèyaè." Lah, kèyaèna nèka pas sandiwara, Bu, mangka sambu, kan ta' dapet. "Abu, ma' lempo dâ' iyâ." "Yâ, mon ta' lempo, awusul, Kèyaè." Lah, jhân maso' dhâbuna kèyaè. Angoca' mantep kèyaè sèttong. Padahal kèng bi' kèyaèna èpacendhâr marèn gitu. È dimma ana'na sè kènè'? Soro kalowar. Kalowar. Nèng-ngèlènè. Soro ongghâ ka sapèna jârèya. Bâ, jhâ' emban. Soro ongghâ dhibi'. Iyâ, ta' dhugghâ, Kèyaè. Tèngghi ghâllu, ana' abdhina ghi' kènè'. Tarèng kèyaèna, wah, di sini, Kak. Adhu, arèya malarat. Toron. Toron teori gini. Adhu, arèya malarat. Ponapa, Kèyaè? Yâ, osa nyarèyaghi ponongko'an jârèya. Bâh, mènabi diperrèng, yâ. Bâh, ma' perrèng. Dhu, jhâ' sapè. Yâ, osa nyarèyaghi kèbân, Kèyaè. Iyâ, jârèya. Ponapa, Kèyaè? Yâ, mellèyaghi embi' sèttong jârèya. Abâ' rèng awam nèka, bâh, mellè embi', ma'. Mellè ta' èghâressa jhâ' èkennèng atèna bi' kèyaè. Iyâ, bâh, mellè. Yâ, jhâ' la mellè. Yâ, bhendher. Èngghi napa bhunten? Bâh, nèka, bâh, carèta hikmah, kèng bâdâ dalil hadis. Mèreng panjhennengngan, nèka hadis, nèka Riyadhus Shalihin, ghuru. Sè matè'è orèng bârâmpa, ghuru? 99, ghuru, ghi. Bâ' ètarèma atobhât kaulâ. Wuh, ella, nya' ghâllu sè patè. Paèkalambhân èpatè'è kèya. Mangan jhâbân sorombhân. Wah, ngoca', "Apa? Ma' patè'è tobhât?" Dhâddhi kaulâ ta' ètarèma tobhât? Ta' bisa, bânnya' ghâllu. Yâ, la san-mèsan makè sampèyan patè'na kèya, Bib. Mangkana, Kanjeng Nabi ka'dinto èpadhâddhi nabi, metode dakwahnya ada dua. Ada satu sisi basyira, satu sisi nadhira. Basyira panèka kaangghuy rèng-orèng sè, saporan-saporan, sè lè ahli maksiat, ghuru, berri' kabhâr bhâghus, lè abâli ka Allah. Nadhira ka'dinto kaangghuy orèng sè orèng-orèngnga ka'dinto diberi peringatan, sè lè ahli ibadah, tako' maghrur, tako' tertipu dâri kalakowanna. Basyira, nadhira. Atau bisa dibalik, bisa dibalik. Sè mon bâdâ orèng ahli maksiat, pajhât orèngnga panèka, abâ'na panèka sè apidato pajhât orèngnga wibawa, nyambi ongghu ka atèna orèng, berri' jhân ko'-tako' sakalè, kan pangètè. Nadhir. Sè orèngnga panèka ahli ibadah, berri' kabhâr sakalè, lè jhân bhâjheng. Pokokna duwâ' panèka jhâ' dina'aghi, jhâ'. Jhâ' basyir malolo, dhi-budhina orèng, Pa', akhèrra ta' bhâjâng ibadah. Jhâ' nadhir malolo, lè ta' nyèngghâ kabbhi orèng. Dhâggi' bâ' nèng sakonèng neraka. Bagi kalian sudah tidak ada pintu taubat lagi. Bâ ngoca' san-mèsan. Apa kan èngghi? Mangkana para rabu sè abdhina molja'aghi, kabbhi kaangghuy media dakwah. Soghina angghuy untuk media dakwah. Pènterra angghuy untuk media dakwah. Sè penting ponapa? Mengajak orang untuk kembali kepada Allah. Ud'u ila sabili rabbik. Pon sanèka. Tapè kodhu bâdâ carana jhâ' bân-sarombân. Terutama moso bân rèng awam. Orèng awam nèka, mon la kadhung ta' nèng bâlâi, mokong. Pokon ta' bisa, makè. Nah, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu sampèyan. Jhâ' kobhurân bi'-dhibi' sèbâng. Salè pas nèka padâ remma. Iyâ, man-oman ngalakoni sakonè'. Apa kèyaè nèka sanggup tako'an nèka? Kèyaè panèka èla-sala bân masyarakat. Sanggup tako'an nèka. Dhu jhâ' os-maosna hizib nèka. Mon jâsa'an sajâgât. Kèng anapa? Kèng mon pas kaduwâ ras-kerrasan, ka'emma orèng sè abâliyâ ka Allah. Kan la-ngala, kèyaè. Haramna bânnè kèng tako', la-ngala. Lho, adâ' remma. Kèng terro ngala' atèna orèng mellè abâli ka Allah. Kèng mon la cè' sarana po-ampo pas èpabâli. Lha, nèka sè rowa. Nèka nyaman du'a emergency. Du'a pèt-kapèpèt. Lha, kèyaè nèka ampo andi' du'a pèt-kapèpèt bânnè. Sèttong conto, Rasulullah è perang Badar. Badar Kubra. Ngolatè pasukan cè' bânnya'na. Pasukan dhibi' sakonè'. Pas mator, "Ya Allah, mènabi perang samangkèn ka'ènto kala, ta' kèra bâdâ rèng nyembâ ajunan." Marè, Pak. Ta' la du'a kapèpèt. Gara-gara ka'dinto, pas èpatoron pasukan perang oleh Allah. Bânnè manossa sè èpatoron. Malaèkat. Ijâ rèng malaèkat aperrang bân manossa. Èpas-kopasaghi ngènè. Kan pas mennang Badar Kubra, kan pas bâdâ sholawat Badar. Ya begitu, apa ajunan nget-nenget ka kèyaè mon la cè' sarana. Ponapa ca'èpon ajunan ampon. Wa, wassalam nè. Jhâ' ala pola. Apa èngghi? Allah. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Nah, dhâri ghellâ' abdhina sè tor-mator ka ajunan, berarti tantangan mendidik anak ke depan. Berrâ' ampon, berrâ'. Ongghu berrâ'. Mon terro aghâbây ana' sampè' 12, 14, 15, sapa sè ta' tao? Kèng ghun tantangan nèka mangkèn, duh, ya Allah. Sè marosak lebbi bânnya' katèmbhâng sè pateppa'. Pondhuk Al-Mughri, Al-Amin, An-Nuqayyah, kabbhi bânnè. Karai, ghuru sè mateppa'a. Kèng san la kalowar, sè marosaka bânnya'an polè. Lha, ka'dinto, Pak. Torè, torè. Waspada mangkèn, waspada, waspada. Teori lèp tasalèp ka'dinto bânnya' pon mangkèn. Ongghu nèka. Mon lambâ' èberri' conto lèp tasalèp, mangkèn bânnya'. Conto, torè. Saporan, saporan. "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ duwâ' Musa, sèttongnga Musa bin Dhafar, sè èkoca' Musa As-Samiri, sèttongnga Musa bin Imran, Nabi Musa. "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun." Bâdâ Musa molaè ghi' kènè' èkabâlâng Malaèkat Jibril, san la seppo, dhâddhi rèng kafir. Sèra? Musa As-Samiri. Ta' la salèpan. Jhâ' rèng sè ngapolong bânnè kèyaè, bânnè rèng wali. Malaèkat Jibril. "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ Musa èkapolong bân bhuju'na rèng kafir sè anyama Fir'aun. San la po'-seppo'na dhâddhi nabbhi. Imtihanan. Bâdâ morèd eppa'na nèka bhâjing. Mènta bâlâjhâr. Sè andi' madrasah pottrana, meller. Arè, mayu dâremma. Salèpa. Ghi napa bhunten? Terutama yang harus waspada, orèng-orèng abdhina panèka. Abdhina panèka sareng ajunan hampir sama. Conto. Pandi' ta' andi' calo'. Padahal tokang ghâbâyâ. Calo' kana ta' andi', landhu' kana ta' andi', padahal tokang ghâbâyâ. Anapa ma' ta' andi' jhâ' tokang ghâbâyâ? Jhâ' èjhuwâl malolo. Tokang aroma, compo'na orèng dhâng-ghândhâng, dhin dhibi' bucor kaloppaè ta' jhâpo' sè aghântèna, Pa'. Musleh panèka ka bârâ' ka tèmor, abhânta malolo pendidikan, kacolongan kadhâng na' poto. Lah nèka kelemahan, sisi kelemahan manossa. Sè ta' konjhâng nè èyonjhâng, ta' la ruwet. Lah, ka'dinto sè parlo waspada. Kadhi ponapa? Ngèrèng. Tapaèn mangkèn nèka, mon. Osa anu, ampon, pajhât waspadana. Torè jhâ' lalabât malolo. Mangkèn nèka bânnya' wali murid. Bhunga lebur ka mano', dâlâ kaloppaè ka ollèna mano'. Sibuk ka bu'-obu'na mano', mano' sibuk ka iyâ. Arabât mano', dâlâ kaloppaè ka ollèna mano'. Napa ollèna mano', Kè? Abâ morèd ro ta' ollèna mano', ro? Pottrana sampèyan tarèng ollèna mano'. Mano' sè lem korong, molaè ghi' ghu-lagghu, nyeppèt. Lutino rè lutino. Albino rè albino. Cocok rè cocok, mata merah rè mata merah. Ana' dâteng. "Pa', apa?" Attas ghulâ kamma, Pa'? Sapa sè asakola? Jhâ' tas sè ètanya'aghi ka engko'. Wah, tar kambun. Anapa ma' ghighir ka ana'na? Sibuk dâri mano'. Dâlâ kaloppaè ka ollèna mano'. Bâdâ tadâ'? Dhâddhi, sampèyan sè ngobu mano' èdu'aaghi dhâr larangnga. Kèng jhâ' kaloppaè ka ollèna mano'. Lah nèka mangkèn. Bu-ibu juga seperti itu, ojhur dâ' binè'an nèka. Bu-ibu nèka mangkèn arèsan la èfatèhaè. Sè terro ngennèng arèsan. Ana'na la kaloppaè. Ana'na kaloppaè. Mon arèsan, apa abis-abis sè terro ngennèng. Abis pamator, Kèyaè. Napa, yâ? Abdhina ngennèng arèsan, ta' lem ngennèng, Kèyaè. Kèyaèna dhâbu, "Arè apa, Jhi?" "Rebbhu, ko'. Kalambhi biru." Mangkat, Pa'. Lagghu. Mon ajhâlân ta' ollè abhânta, la ta' abhânta sakalè. La persis rèng buwi. Sènga' toju' mordhâjâ. Toju' mordhâjâ masèpa'. Sanèka kocco' ta' ngennèng. Pa' iyâ entar, emang. Sala kètab sampèyan, ngghi. Sala kètab. Bârâmpa? Ta' ngennèng. Yâ pola ta' kalambhi biru. Biru luar dâlem, ngghi. Pola kèng abhânta, abdhina persis rèng buwi ta' abhânta sakalè. Toju' è dimma, bân? Mordhâjâ. Sè ngennèng, teppa' sèddhina kaulâ. Yâ korang mordhâjâ jârèya. Korang sèpa' jârèya kennengnga. Yâ maghi sapa ta? Adâ' bi' ghulâ soro nyarang ojhân, bâ, terros. Haram todus. Todus. Apa dâ' sakejjhâ'? Èngghi raè, ko'. Sè bâri' sè nangghâ' mantan ngèsè ajâbis ka kaset. Tanggi, can ghulâ. Ma' terros, ra. Ghulâ aghâjâ' kèya. Ghâruwa èsarang nga' ghânèka. Ta' èsarang polè, bânjir, ghuru. Yâ, mon ghun nga' ghânèka makè sè onèng. Dhâddhi, Allah. Nèka pon, nèka pon kabâdâ'ân pon. Lesso, Pak, lesso. Mangkana mangkèn nèka malarat, abhidhâ'aghi kemma rèng bârâs, kemma rèng ghilâ. Jhâ' pon joyo-boyo ghuru nèng è bukuna. Jhâman saiki jhâman èdân, lè' ora mèlo èdân ora kedhuman. Satèya rè la jhâmanna ghilâ. Mon ta' noro' la maghilâ, ta' mèlo èko. Oke. Jhâ' pon Habib Umar Mutahhar sè acarèta, bâdâ masjid seppè dâri makmum, ghuru. Bân èadâni ta' bâdâ, ta' toman bâdâ solat jamaah. Di-budina pas tokang adzan jâremmat, pas adzan kol 9 ghu-lagghu. Sala adzan kol 9 ghu-lagghu. Pas entar ka tatangghâna. "Toron! Ghilâ bân jârèya adzan kol 9 ghu-lagghu. Jhâ' kol 9 adzan." Tokang adzan pas nang-matennang. "Ello ra, jhâ' ghel-beghel, la iyâ." "Mè' dâ' iyâ jhâ' bân ghilâ ongghu." "Mara ra, ko' atanya, ko' jhâ' beghel, yâ." "Apa?" "Sè ghilâ rè engko' apa bâ'ân?" "Mè' dâ' iyâ." "Mara engko' adzan dhuhur teppa' ka bâktona bân ta' entar." "Engko' adzan asar, maghrib, isya, sobbhu teppa' ka bâktona bân tadâ' sè entar." "Mara, engko' yâ adzan kol 9 ghu-lagghu ma' pas entar kabbhi rèya. Mara sapa sè ghilâ?" Mangkana orèng nèka para rabu jhâ' dhing-nodhingan orèng, jhâ' aromasa soccè bân. "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Orèng jhâ' dhing-nodhingan orèng nè. Mon orèng nodhingan orèng nèka, salana sara'an sè nodhing. Ro ta' ghenna. Ta' ghenna nèng sèttong. Ghânèka ghiri nèng sèttong sè ngodhok orèng. Abân dhibi', tello'an rèya. Ro ta' ghenna. Berarti orèng sè dhudhing nè salana ghun sakalèyan. Abân sè nodhing tello kalè. Ghânèka ghiri ghi' tello'an ghânèka. Sè ngadhep ka abân ghânèka. Masa' pas lèma' èbâghi ka orèng kabbhi? Ro ta' ghenna. Kan stroke jârèya nyama. Apa engkèn ghâllu? Èngghi napa bhunten? Apa èngghi? Iyâ, mon ghun neliti, kè, mon ghun dhâddhi komentator, mangkè saèra onèng, kè. Nèka kan ollèna sombhângan, nèng. Kèng sombhângan biyasana mon bâdâ imtihan, bâdâ napa bhâi. Biyasana wali santrè nè sombhânganna bâdâ empa'. Sèttong nyombhâng obâng, bagus kènè. Bâdâ nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Sè nomer tello' bâdâ nyombhâng bhânta, abhânta malolo. Mayu nyombhâng, mayu, mayu. Arè duwâ' kèyaèna rè sè apidato, mayu nyombhâng. Kèng sè nyoro ta' nyombhâng. Bagus kènè, pak-ngompaghi. Kèng sè nomer empa' nè sè ta' saè. Napa? Nyombhâng manglo, lepas manglo. Jhâ' pangajiân rè bâjâna bâdâ iyâ, arè bânnè dâ' iyâ. Arè mon, siyah, mon kon sanèka, sanèka. Sa', mangkè sèra onèng. Nèka, ghi' buru kan pidato duwâ' nèka ghi' nèka. Empèyan palèman marèn bâdâ bhâi bâkkona. Dâremma, ta' cocok, yâ. Korang, ro, korang, korang. Korang. Korang, korang. Apa sè di Mekkasân? Wah. Mungkin sapa tao mon ghuna pidato ngarè. Mon ghuna komentator, mungkin sapa tao. Mara ongghâ sakejjhâ', wè. Torè. Ghulâ torona roko', ah. Haram ngètèk, Pak. Ghulâ nèka apidato, ongghu ngètèk. Ma' ta' ngètèk, dhu jhâ' panjhennengngan pas ngolatè ka dân ghulâ kabbhi. Apa ngètèk nè, mon ghuna komentator mangkè sèra onèng. Kadhâng è bapa', "Wah, ya sambutan enga' rowa." Ongghâ sakejjhâ'. Haram. Haram. Enga' carètana. Pasèra nèka, kèn, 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 carèta'aghi. Mon ta' kalè, mon ta' kalè, Pak, kèdhukowan, kèdhukowan acarèta sanèka. Dhimèn mantowan apidato èko. Mantowan apidato. Mantowan ngètèkan. Dâpa' ka attas, Pak, adhâbu sanèka. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lastarè muqaddimah, lastarè kabbhi. Adhâbu, ghellâ' apal kabbhi, sè nonton la èlang kabbhi. Apa èngghi? Mangkana saporana. Jhâ' ca'-kecca', ongghu, yâ. Mangkèn nèka bânnya' orèng bânnè kennengnganna, kecca' komentator. Bârâmma Jokowi? Dhu, jhâ' bensin èpaongghâ, neng, neng, neng. Ngarè' bhâi mayu. Dhu, jhâ' abâ' ta' tao ka teori ekonomi. Fluktuasi harga dolar, abâ' ta' tao. Iyâ la neng, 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 neng. Ta' cocok la jhâ' cocok. Ta' la marè. Dhu, ghi' akomen, mon anu rè', iyâ. La neng, neng marè. Dhu, jhâ' asakola, ta' asakola. Wah, bânta politik. Salbut, Neng, salbut. Ghi napa bhunten? Dân ghulâ soro nokangin. Wah, bangonan, wah, daftar ka dân ghulâ soro nokangin okoran 10 kalè 9. Iyâ, pas dhâddhi kandhâng, jâ. Jâ ta' tao. Orèng nèka ampon bâdâ bâgi'na bi' sè bi' èbâng, mangkana ta' ollè èrè ka kalakowanna orèng. Karna ampon la bâdâ pangkaddhâ bi' dhibi' sè èbâng. Orèng nèka bisa nèng bab satu hal, satu hal yang lain ndak bisa. Ndak ada orang all round, ndak bisa. Jân ka budi, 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 jân sakonè'. Pada masa Nabi Muhammad, siapa panglima perangnya? Ya, Nabi Muhammad. Siapa orang yang ahli strategi? Ya, Nabi Muhammad. Siapa presiden? Ya, Nabi. Siapa orang yang paling baik? Ya, Nabi. Siapa yang ahli? Ya, Nabi. Nabi sèdhâ, pas èpencar, Pak. Bagian anu, nèka. Bagian anu. Jân korang, jân ka budi nè jân korang. Generasi kedua ini memang jân korang, ndak sama dengan generasi pertama. Walaupun secara intelektual, kecerdasanna, acerdasan rèng dhâ-ngodâ tèmbhâng sè lambâ'. Walaupun begitu, tapi mon nilai ya korang, ndak bisa. Keutamaan tetap dimiliki oleh generasi-generasi pada masa lalu. Al-fadlu lil mubtadi. Musleh, ghun mennang kacca' rè, Kè. Apa rè? Panjhennengngan pas ngoca' alim. Alim apa? Dân ghulâ nè sè ngoca' la hadis, Qur'an, nèng molaè ghellâ' haramna apalan. Kèng apa lagi rè? Ngètèk polana pidato è ka'anto nèka. È ka'anto kennengnganna rèng lem-alem sanèka. Dhâddhi ghuru ollèna apalan, la angghep lomba pidato sanèka. Talem. Cedhâ' moso, jâr. Bâdâ ghi' sinor ghi' buru. Ma' èangghep dâ' moso. Arè teppa' ka juri ta' ghenna. Pas èangghep peserta nèng kasorang. Bâdâ duwâ'. Dah, para rabu. Jâ' kaloppaèn, jâ' kaloppaèn. Ponapa? Usaha pabhârenteng, du'a pabhârenteng. Insyaallah. Pola ghi' bâdâ karèna, na' poto ghi' kennèng arep ghu'-lagghu'. Amin. Amin, amin. Empon malem, pon. Iyâ, mayu ghântè. Mè' la nyaman. La nèka komentator mè' onèng. Lesso aroko'. Siap. Nyaman mangkè sapa tao. Lesso aroko'. Katondu kopi nè padâ rè. Wah, tokang pidato lesso. Pangoca' ngèrèng amo. Apa kibar iki? Ya nyaman, sapa? Dhâddhi ka'dinto. Mangkana, kenapa ini saya sering sampaikan? Karena memang ini loh keadaan yang sebenarnya. Thank you, Pak. Dhâddhi, torè, du'aaghin. Lèlik terbalik, Pak, sesuai bân sinetron, roh. Dunia terbalik mungkin. Lambâ' ghuru èkatako'è. Mangkèn ghuru tako' ka morèd. Ongghu, ya. Mangkèn bânnya' ghuru tako' ka morèd. Abâ' sampang, roh, ghuruna ècekkel matè. Abâ' kan èngghi. Sala nyamana cè' bhâghussa, Pak. Budi nyamana. Budi nè nyama bhâghus. Sampè' maso' ka buku pelajaran lambâ'. Ini Budi. Ini Bapak Budi. Ini Ibu Budi. Abâ' 2018, Budi cekkel morèdda. Èncana napa? Morèdda ahli silat. Iyâ, jârèya, Pak. Ma' pas èamallaghi ka ghuruna. Ma' ta' nyarè malèng. Dhâddhi mangkèn ru-ghuru molaè was-was sè kol-nokola morèd. Wis ajhâr silat kaadâ'. Ombai sèlèp ècekkel, ghi. Bukan èngghi. Awa, ruwet, Nèng, ruwet, Nèng, ruwet. Ana'na ta' alabân. Morèdda ta' alabân. Eppa'na ro'-noro'. Bâ' la kèng ta' tao jâ' tanganna, yâ. Si. Kèra kan nyaman. Ya, ya. Ngajhâri ngajhi nè ruwet, Pa'. Sè èkamoso na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' nè, jur-jujur, Pa'. Dhâri jujur mapalengngen ka ghuru. Ghulâ lambâ' ghi' ngajhâri ngajhi Qur'an nèng è compo' ghulâ sè anyar mangkèn panèka. Bânnya' rèng lok-nyolok Qur'an, ghuru. Ghulâ èpapalengngen na'-kana' nèko. Parappa'na morok man-nyamana. Aghemmè sèttong, aghemmè kabbhi, Pa'. Bi' ghulâ pas nèko. Lha dhâmma kana', jhughân ghemmè ko. Ma' rombongan. Tako'. Duh, ya Allah, dâ' remma rè can. Bi' ghulâ pas ko'-tako'. Ghulâ ta' sadar jhâ' ghânèka na'-kana' polos. Na'-kana' polos nè jujur. Ghulâ pas ngoca', "Molaè lagghu' malem mon ta' amit èpokol bi' ustad." Èngghi. Pèttong malem, alhamdulillah, berjalan normal. Marè pèttong malem, senjata makan tuan. Ghulâ ngimami Isya, ngolok salam, è budi la bâdâ sè akemmè tas langghâr. Ongghu nèka ghulâ ta' bhâi-ghâbâi. Mangkèn la semester pètto' ghuru bâdâ nèng Unira sè akemmè ghi. Akemmè tas langghâr. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ma' akemmè, Cong?" "Jhughân ghemmè, ko." "Iyâ, mellang." Engko' rè atanya bânnè polana jhughân ghemmè, na'. Wah, jeddhingnga. Wah, wah. Mè' akemmè tas langghâr bân jârèya. Napa jâwâbna? Torè. Jâèpon mènabi ta' amit ta' ollè toron. Ta' la bhendher. Ya kan ghulâ sè aghâbây aturan, mon ta' amit ta' ollè toron. Sè yaminna ngimamè. Na'-kana' la cè' jhughân ghemmèna. Jujur, oh, berarti soro akemmè dinna'. Ruwet ghulâ. Aghigir dâ' remma jâ' longghuwân. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Ruwet la. Mangkana jhâ' ro'-noro' panjhennengngan. La kadhung èpassra'aghi ka Kè Durrahman, empon torot, pon. Pamanjheng la panjheng. Ètokol la ètokol. Jhâ' ro'-noro' sampèyan. Mon ro'-noro' sampèyan, kèpa molè ajhâri dhibi', Kè. Yâ, dinah makè ta' cocok. Apa, Ing? Apa ruwet, Pa'? Ruwet, ruwet. Amoso na'-kana' nè. Na'-kana' nè ghighir, ghighir sakalè, Pa'. Jhâ' mè-rammè. Ghuru, Pa', ngoca'. Jhâ' mè-rammè can kana'. Iyâ, jhâ' mè-rammè can. Iyâ, pagghun rammè. Na'-kana'. Masa, abâ, ruwet nè, gundul makè makaèn. Gundul. Amon lambâ', ghi' ta' maghrib, Pa', na'-kana' la bâdâ è masjid, makaèn ghi' ta' kalowar dâri dâlem. Èdhântè' bân na'-kana'. Mon mangkèn, tabâlik la, Kè. Ra'-bârâ' maghrib kèyaè lèng-alèngan. Dâ' emma na'-kana'. Sè adâ na'-kana' tadâ'. Di-budina makaèn adân dhibi'. Èngghi napa bhunten? Apa mon lambâ' è adâ'na dâlem? Asapowan na'-kana'. Mangkèn, makaèn usa asapowan. Dhu jhâ' na'-kana' bânnè asapowan nyambi sarka. Dhu jhâ' tar ka langghâr nyambi pentol. Èkakan pentol, san la tadâ' plastik èbuwâng è adâ'na. Sapa sè asapowan? Yâ makaèn. Sala adâ' ghâjina. Pagghun kop-cokop Petra, ro. Petrana bherrâs di kalèbun, ro. Yâ, usaha tampè, Kè. Empon la sanèka. Mènabi bânnya' kasala'an, saporana. Saporana èngghi. Èngghi, torè, jhâ' dhung pegghellân. Nèka pidato panèka napok sala top-ngontop sampèyan, nyè. Ah, wat-wattan, korang, nyè. Neng-neng ra, nyè, ghi' nèng lo majâmo. Amun lo korang. Tèngghâl sanèka bhâi, zur ghibban, tazdad hubban. Tatemmo rang-rang lè sajân lebur. Mellè penasaran, sinetron, wa. Ngaghâ' meddhângnga, pas bâdâ tolèsan, "Bersambung." Kan pas nyongngo' polè, rowa. Penasaran, ghuru. Bâ' meddhâng ongghu, yâ. Mon apidato pos mampos, cermet sampèyan. San bâdâ pidatoan polè, pas ngoca', "Lha, jâ' iyâ, ra, tadâ' bâlânnyet, ko'." Tapè mon rang-korang ora rabu. Kan sampèyan pas penasaran. Lha, nèka teori kèya nèka. Saka'dinto. Manabi bâdâ sala bân lopot, Musleh sè korang ajhâr, Musleh sè ta' ghenna, Musleh pajhât la ta' onèng ka atoran, saporana, saporana, saporana. Manabi bâdâ bhârâng sè lerres, bânnè dâri Musleh sadhâjâna kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.